И ламаз, закат хоттаделла ду, вовшийн дихкина ду. Ахь ламаз ца деш закат даларх закат къобал хир дац хьан, закат луш ламаз ца дарх, тӀаккха ламаз хир дац хьан. Закат луш волуш ламаз деш вацахь, закат хир дац хьан, ламаз деш закат луш вацахь, ламаз хир дац хьан. Оцу кепара вовшийн дихкина ду, связанный ду и шиъ. Элчано цундела закат ло боху: «وداووا مرضاكم بالصدقة». Шайн цомгуш болчу нахана маршалла деха, царна гӀоле яр деха сагӀа даларца. Ахь сагӀина хӀума даларо хьалха воккху хьо. СагӀина хӀума даларо бала дӀабоккху хьан. СагӀина хӀума даларо цомгушчунна гӀоле йо. Цундела гӀур вай, именно вай къоман Ӏадат ду, стаг больнице вигчи, стагана операци еш хилчи, я цунна цхьа цомгуш болх и хилчи, цунна тӀера сагӀина хӀума луш. Иза элчан суннатеха, сийлахь болчу некъан некъ бу иза. Цхьа стаг жайнашкахь, цхьа стаг вало, дог лозуш хиллера и стаг, Ӏелам стаг дуьйцу иза. Дог лозуш хиллера иза, дагца цамгар йолуш. Шен махкахь болуш болчу наха шайн махкахь хьуна дан лело дарбан бахьана дац шайн. Цхьа кхин мохк, цхьа заграница билгалйина, цига дӀавахара иза. ДӀавахчахь, оцу бухахь болуш болчу наха: «Хьан критический состояние ю, хьо валарний, висарний юкъахь ву хьо, хьуна еш йолчу операцех жоп ца ло шаьш, ца йичи а ца волу хьо. Жоп ца ло шаьш, ца йичи а ца волу хьо, Делан карахь бу хьан болх, шайн дан долуш болх бац, делахь ем езар ю хьуна», — элира. ТӀаккха дӀавойлаш стаг вайга, муьлхха стаге, хӀокху чохь волуш волу муьлхха стаге, валарний, висарний юкъахь бу хьан болх аьлча, цуьнан дог-ойла муха хир ю? Цуьнан хьал муха хир ду? Цуьнан самукъа хир ду? Я дуьненан балхе дог дохуш хир ву иза, я эхартан балхе дог дохуш хир ву иза, я доьзалца самукъа хир ду цуьнан, я даьхница самукъа хир ду цуьнан, долу дуьнен тӀехь долу хӀума дицлур ду-кх цунна, хьо валарний, висарний юкъахь ву аьлча. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала: «إن الموت تفرون منه ملاقيكم». Шу дуьнен чохь шен уьдуш хила долу валар аьлла Дала билгалдина иза. Вай уьдуш ду валар. Вайна ца деза валар. ХӀетте а хир долуш делахь, илла даланза бен вай ца довлахь, вайна ца деза-кх иза. ТӀе ца дуьту-кх, ша ца волуьйтуш кхиниг волуьйту. Валар хьехам беш хилча, ша ца волуьйтуш нениг дӀаволлуьйту. Даим ша нах дӀабухкуш лелар ву моьтту. Даим ша нах лийчош лелар ву моьтту. Даим ша нахана каш доккхуш лелар ву моьтту. Даим ша нехан тезеташкахь хиъ Ӏийр ву моьтту. ХӀан-хӀа, бакъ дац иза. Цхьа нах хьан тезета а Ӏийр бу, цхьа нах хьо дӀаволла а гӀур бу, цхьамма нах хьуна каш доккхур ду, цхьамма нах хьо лийчор ву, цхьамма нах хьо дӀа а вуллур ву. ХӀора стаганна тӀедогӀур долуш хӀума ду иза. Оцу кепара хьал хьоьга юьхь-дуьххьал дан хьан аьлча, хьо валарний, висарний юкъахь ву хьуна аьлча, хӀун хьал хила деза стагехь? Оцу кепара хьал хилла цуьнга делахь, дехар дина-кх цо. Цхьа дехар дара шен, кӀира хан лахьара шен. Даьхни дара шен, доьзал бара шен. Шен доьзалца Ӏадика а йийр яра ша, листа дезаш гӀуллакхаш дара шен, дӀавахийтахьара ша кӀиранна аьлла. Делахь хьо вахийта йиш яц шайн, оцу кӀиранна догӀу молха а делла. Хьо оцу кӀиранах латтор волуш долу, хьуна жима гӀо дийр долуш долу молха а делла вохуьйтур ву шаьш аьлла. Цул тӀаьхьа и молханаш а эцна дӀавахара иза. ДӀавахчахь, юха а баккха вай, хӀун ойла хила еза оцу стагехь, хӀун самукъа хила деза цунна, ойланехь, гӀайгӀанехь, гӀайгӀане вара и стаг. ХӀунда аьлча доьзал а бу, даьхни а ду, дуьне а ду. ГӀайгӀане а волуш, шен накъостий хьа а гулбина, тӀаьххьара шен накъосташ чай молуш Ӏаш, цхьанхьа хьежана Ӏаш болуш, оцу уллехь хиллера жижиг духкуш чоь. Оцу дехьа гондахьа цхьа йоккха стаг еара цунна, цхьа хӀумаш хьалаехьош. Шен ойла еш, хӀокхара муьйлуш долу чайнах, хӀокхара долу самукъах, хӀокхунна кийрахь дерг шен цхьаьна ца догӀуш хиъна Ӏаш волу, вахана оцу йоккхачу стагана тӀе а вахана, хӀун леладо элира цо. Шен ворхӀ йоӀ яра шен, элира оцу йоккхачу стага. Оцу ворхӀ йоӀанна хӀокху мясной чохь жижиг духкуш болчу наха дӀакхийсина даьӀахкаш лаьхьайо ша. Уьш даьӀахкаш кхехка а яй царна яам йо ша. Ва даьӀахках хӀун яам йо аьлча, кхин аьтто бац шен долчух таро йо ша, элира цо. Оццехь вилхара иза. Даьхни хилла цунна, велха а вилхина, оцу зудчуьнга элира цо: «Хьуна кӀиран и ворхӀ йоӀанна, эхь боху, яам ян мел жижиг деза хьуна?» «Ах кийла жижиг деза шена», элира цо. «Ва ах кийланах ворхӀ бер муха даккхало, даккхало шега, дика ду». Жижиг духкуш волу стаг хьа а кхайкхина. Цуьнга кийлан мах хӀун бу? ХӀоккхул бу. КӀиран хӀора кӀирнах ши кийла жижиг ахь дӀалуриг шаран моццал мах хуьлу. ХӀоккхул мах хуьлу аьлла, и мах дӀа а белла дӀавахара иза. Оцу зудчунна хӀора кӀирнах ши кийла жижиг лур ду ахь шара коьрте. Цунна бохуш болу мах дӀа а белла, дӀа а вахана, шен доьзалца Ӏадика а йина. И чоь а ваьллачохь, да чоь а ваьллачохь, велавелла, вехавелла гичахь, самукъа доцуш, цхьаьллиг цхьана балха самукъа долуш воцуш волу да велавелла гичахь, йоӀ элира: Ай шен да, хьо ма чӀогӀа самукъане ву, хӀун хилла хьуна аьлла, иштта болх бийцара цо. И болх бийцича йоӀа ши куьг хьалаайина Деле доӀа дира: «Я АллахӀ, веза хир волу Дела, тахана хӀокху сан дас шен доьхна дош долу даг цӀийне я, оцу йоккхачу стеган хьаьстина дош долу дог тахана хӀокху сан дена гӀоле яй дог хьаста», аьлла, доӀа дира оцу йоӀа. Оцу йоккхачу стеган шен доьзална дан хӀума доцуш йолуш йолу йоккха стеган дог хьаьстира хьо, тахана хӀокхунна дагана гӀоле е аьлла, доӀа дира. Цул тӀаьхьа шен хьалха леррина операци дӀавигира иза. Кхечу махка дӀа а вигина, обследование йина, чекхваьккхина операци, уьш кечам беш бохкуш, лор хьаиккхина веара, хуьлийла а дац иза, бакъ дац. Хуьлийла а дац, бакъ дац. Шайн гӀирс галбаьлла хир бу, юха хьовсур ду вай, юха а хьовсура уьш, юха а ша ма-дарра гайтира. ХӀай таг, хӀай, элира цо, ахь лела хӀун дина? Хьо дӀавоьдуш хила йолуш йолу цамгар я яц хьан? И цамгар хилчий, кӀиран чохь дарба далуш цамгар яц иза. Ахь хӀокху дуьнен тӀехь хӀуъа препарат ахь лелийчий, кӀиран чохь хьуна хьан дог хӀокху кепара даккхалур долуш цамгар яц иза. Ахь лела хӀун дина аьлла, ша лелийна болх бийцара цо. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн цомгуш болчарна тӀера сагӀина хӀума лолаш, оцу сагӀано хьалха богӀур бу шуна ша. Иза масал ду иза, бусалба нахана доккха масал ду иза, Ӏеламнаха шайн жайнашкахь хьа а эцна, бусалба нахана сийлахь волчу АллахӀ Делан ницкъ кхочу ду иза бахьанашха, мусаббибул асбаб, бахьанашха бахьана хӀоттош верг сийлахь волу АллахӀ Дела ву, ва хӀува Ӏала кулли шайъин.